Nah, jadi artinya kalau kita dahulu banyak maksiat kepada Allah, dahulu kita ingkar dengan hukum Allah, sekarang dapat hidayah, menuntut ilmu, banyak zikir, banyak amal. Setelah itu kita merasa bahwa diri kita ini adalah kekasih Allah, diri kita ini orang yang dekat kepada Allah, kita meyakini demikian, nah, kita sebenarnya lebih jahat kedudukannya di sisi Allah daripada kelakuan kita yang dahulu kala yang suka maksiat itu. Itulah yang dikhawatirkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebuah hadis beliau bersabda, "Lau lam tuznibu la khasyitu alaikum ma huwa akbaru min dzalik, al-ujubu, al-ujubu." Ujar Nabi, andai kata kalian itu tidak berbuat dosa sama sekali, aku sungguh takut kepada kalian akan jatuh dalam dosa yang lebih besar, yaitu dosa sifat ujub. Dosa sifat ujub tadi. Nah, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, beliau ditanya, "Mata yakunur rajul musi'a?" Qalat, "Idza zanna annahu muhsin." Kapan seseorang itu dikatakan jahat di sisi Allah? Ujar Aisyah menjawab, bila mana dia sudah menyangka dirinya baik. Bila mana kita menyangka diri kita ini sudah baik, berarti kita orang yang jahat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li sabilil huda wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallahu jalla wa ala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-muttasifu bil qidami wal baqa. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul ma'ruf bis sakha wal wafa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin afdali man fil ardi was sama, wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil liqa, amma ba'du. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para alim ulama, para muhibbin, hadirin, hadirat, rahimakumullah. Alhamdulillah, kita panjatkan puji dan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita hidayah, taufik dan inayah, sehingga kita pada malam ini dapat kembali berkumpul bersama-sama di majelis yang penuh berkah ini. Salawat dan salam kita haturkan ke haribaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat dan pengikut beliau sampai hari kiamat nanti. Para muhibbin rahimakumullah, Al-Hikmatul Ishrun minal Hikamil Athaiyah. Qala al-Imam Ahmad ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Hikmah yang ke-20 dari Al-Hikam, berkata Imam Ahmad bin Athaillah As-Sakandari rahimahullah, "Ma aradat himmatu salikin an taqifa inda ma kusyifa laha illa wa nadathu hawatiful haqiqah alladzi tatlubu amamak. Wa la tabarrajat lahu zawahirul mukawwanat illa wa nadathu haqaiquha, innama nahnu fitnatum fala takfur." Arti terjemah dari hikmah yang ke-20 adalah tidak menghendaki keinginan orang yang tekun beribadah, bahwa berhenti dia ketika dibukakan baginya, melainkan menyeru akan dia oleh suara-suara hakikat. Bermula yang kamu tuntut itu ada di depan engkau. Dan tidaklah bernampak bagi seorang ahli ibadah oleh zahir-zahir ini alam, melainkan menyeru akan dia oleh hakikat-hakikat ini alam, hanya saja kami ini merupakan cobaan, maka janganlah kamu tergoda dengan cobaan itu. Nah, para muhibbin, itulah terjemah daripada hikmah yang ke-20 ini. كان عبد بالأمس شاردا عن صراط الله تعالى، معرضا عن كلامه وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم، منغمسا في بحار شهواته وأهوائه، ثم أدركته هداية الله سبحانه، فشرح الله صدره للإسلام، وتعلم أحكامه، ثم اجتهد في طاعة الله بأداء فرائضه واجتناب نواهيه وإكثار النوافل من الصلاة والصيام والصدقة. فطال الزمان على ذلك الحال، كان الشيطان يغريه من قبل بالفواحش والمنكرات، فالآن يوسوس إليه قائلا: ألا ترى كيف أصبحت الآن؟ أنت من خيرة عباد الله الصالحين، تتعلم أحكامه وتؤدي فرائضه وتجتنب نواهيه وتكثر النوافل وتصحب العلماء، قد أصبحت من أولياء الله المقربين. فإذا ركن إلى هذا الوسواس وتشرب هذا الإيحاء إلى اليقين من نفسه، عاد إلى أقبح مما كان عليه سابقا. Nah, ini adalah keterangan sekaligus contoh dari hikmah yang ke-20 tadi. Di dalam hikmah yang ke-20 itu terdapat dua bagian. Bagian yang pertama, ما أرادت همة سالك أن تقف عندما كشف لها إلا ونادته هواتف الحقيقة الذي تطلب أمامك. Sedangkan bagian kedua yang selanjutnya adalah seorang hamba yang dulunya hamba ini lari, menyimpang dari jalan Allah, berpaling dari kalam Allah dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seorang hamba ini tenggelam dalam lautan syahwat dan hawa nafsunya. Jadi, seorang manusia yang dahulunya ingkar kepada Allah, yang dahulunya manusia ini mementingkan syahwat dan hawa nafsunya, tidak peduli hukum Allah, tidak peduli halal haram. Nah, kemudian si hamba ini diberi hidayah oleh Allah, diberi petunjuk. Maka Allah bukakan hatinya untuk Islam. Maka dia belajarlah hukum-hukum agama. Dia kemudian bersungguh-sungguh taat kepada Allah dengan menunaikan kefarduannya, menjauhi larangan-larangan Allah, memperbanyak sunat-sunat dari sembahyang, puasa, dan sadakah. Dan lama masa yang demikian. Artinya bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun. Seorang hamba yang dulunya ingkar kepada Allah, kemudian dapat hidayah, akhirnya berbalik ke jalan Allah. Menuntut ilmu, pekerjaannya sekarang ini, yang dulunya jauh dari majlis ilmu, sekarang menuntut ilmu, ibadahnya kuat, zikirnya banyak. Adalah syaitan dahulunya menggoda ini hamba dengan kejahatan-kejahatan dan munkar. Dahulunya si hamba ini kawan syaitan. Diajak syaitan berbuat maksiat, mau. Diajak syaitan berbuat kejahatan, mau. Setelah dapat hidayah Allah, maka hamba ini telah berbalik menjadi hamba yang taat, tekun ibadahnya. Nah, sesudah hamba tadi tekun dalam ibadah, sungguh dalam menuntut ilmu, syaitan itu menggoda lagi kepada hamba ini. Tapi godaannya bukan seperti dulu, mari minum arak, mari berjudi, mari berzina, mari melakukan riba. Itu godaan dahulu, kada mampan lagi. Karena ini orang sudah dapat hidayah dari Allah, sudah menuntut ilmu, sudah rajin ibadah. Nah, syaitan itu menggoda dia. Dengan apa godaan syaitan? "Ala tara kaifa asbahta al-an." Oh si pulan, ya syaitan. Apakah tidak kau lihat diri engkau sekarang ini? Engkau sekarang termasuk hamba Allah yang pilihan. Nah, engkau sekarang sudah masuk dalam hamba Allah yang pilihan. Engkau belajar hukum Allah, engkau menunaikan kefarduan, engkau sudah menjauhi larangan, engkau sudah banyak melakukan yang sunat-sunat, engkau sudah dekat dengan para ulama-ulama. Sekarang engkau, ujar syaitan, termasuk aulia Allah al-muqarrabin. Sekarang engkau wali. Dahulu ikam buntat. Sekarang engkau wali. Ibadah engkau luar biasa, menuntut ilmu siang malam. Jadi engkau sekarang ini, ujar syaitan, sudah menjadi waliullah, sudah menjadi wali Allah. Nah, apabila si hamba ini setuju dengan bisikan syaitan itu, ya syaitan, ikam ni wali, diterimanya itu. Oh, cocok aja aku wali, soalnya wahini aku sudah belajar siang malam, zikir 10.000, salawat 10.000, cocok aja aku wali. Nah, wa tasyarraba hadzal iha ilal yakin, dan masuk ini bisikan kepada yakin. Akhirnya dia yakin, wah, aku ini dasar bujur-bujur wali. Ada ila aqbaha mimma kana alaihi sabiqa, maka dia ini hamba kembali kepada sesuatu yang lebih jahat daripada dahulunya. Nah, lebih jahat daripada dahulunya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala tentunya. Nah, jadi artinya kalau kita dahulu banyak maksiat kepada Allah, dahulu kita ingkar dengan hukum Allah, sekarang dapat hidayah, menuntut ilmu, banyak zikir, banyak amal. Setelah itu kita merasa bahwa diri kita ini adalah kekasih Allah, diri kita ini orang yang dekat kepada Allah, kita meyakini demikian, nah, kita sebenarnya lebih jahat kedudukannya di sisi Allah daripada kelakuan kita yang dahulu kala yang suka maksiat itu. Itulah yang dikhawatirkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebuah hadis beliau bersabda, "Lau lam tuznibu la khasyitu alaikum ma huwa akbaru min dzalik, al-ujubu, al-ujubu." Ujar Nabi, andai kata kalian itu tidak berbuat dosa sama sekali, aku sungguh takut kepada kalian akan jatuh dalam dosa yang lebih besar, yaitu dosa sifat ujub. Dosa sifat ujub tadi. Nah, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, beliau ditanya, "Mata yakunur rajul musi'a?" Qalat, "Idza zanna annahu muhsin." Kapan seseorang itu dikatakan jahat di sisi Allah? Ujar Aisyah menjawab, bila mana dia sudah menyangka dirinya baik. Bila mana kita menyangka diri kita ini sudah baik, berarti kita orang yang jahat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini keterangan daripada bagian yang pertama daripada hikmah yang ke-20 tadi. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi, syaitan ini, ujar para ahli suluk mengatakan, selalu berusaha menggoda kita sampai kepada tahapan-tahapan yang ketujuh, baru syaitan itu berakhir menggoda kita. Sampai tujuh tingkat keadaan-keadaan kita, syaitan selalu membisik kepada kita agar kita gugur, agar kita terjatuh ke dalam jurang yang hina. Nah, untuk menghindari, menjaga keselamatan dari godaan-godaan syaitan yang tujuh tingkat itu, tiga hal yang kita perlukan. Pertama, ilmu. Ilmu yang pertama. Yang kedua, doa kepada Allah agar dipelihara. Yang ketiga, kawan yang baik. Nah, tiga macam itu kalau kita ingin selamat. Para muhibbin rahimakumullah. Apa yang tujuh itu? Dalam tahapan pertama, syaitan itu mengajak kita dengan ajakan ukfur. Ukfur. Kafirlah engkau. Ikam jaka kafir. Nyaman kada besambahyangan, kada bepuasaan, kada bejakat, kadada istilah perjinahan, kafir. Nah, mungkin ajakan ini tidak ditujukan syaitan kepada kita. Karena kita insya Allah kada mungkin hakun bakafir. Mun ada bisikan nyuruh kafir, bakafir lah. Insya Allah kada. Tapi untuk orang-orang yang tertentu bisa terperdaya dengan ajakan ukfur ini. Nah, kalau syaitan itu mengajak kita kepada ukfur, kafirlah kamu kepada Allah, ilmu yang kita perlukan untuk mengatasi ini adalah firman Allah, "Wa ma liya la a'budul ladzi fatarani." Tidak ada alasan, wahai syaitan, untuk tidak menyembah Tuhan yang menciptakan aku. Kalau engkau mengajak aku kepada kafir, wahai syaitan, aku tidak ada alasan untuk tidak menyembah Tuhan yang menciptakan aku. Selamat kita. Kada hakun bakafir, dibawai kafir, kada mau. Lalu dalam tahapan yang kedua, syaitan mengajak kita, membisik kepada kita, "La tuti' rabbak." La tuti' rabbak. Kalau ikam sudah Islam, jar syaitan, ikam kada perlu taat lawan Tuhan. Karena ikam sudah Islam, kada perlu taat kepada Tuhan. Kada perlu sembahyang, kada perlu puasa, kada perlu zikir. Karena orang Islam itu sudah selamat. Menghadapi ajakan ini, kita mesti ada ilmunya. Dengan ilmu bahwa Wahai saitan, aku kada kawa kada taat lawan Tuhan, kada kawa kada sembahyang, kada kawa kada baibadah, karena itu bekalku hari kiamat. Nah, hari kiamat tuh aku perlu bekal. Bukan hanya Islam bekalku, tapi sembahyang, puasa, zakat, sembahyang sunat ini. Artinya saitan itu kadada membisiki kita pang, "Kam jangan sembahyang lah," kadada pang bisikan itu. Cuman dalam hati kita nih ada, dalam diri kita ada muncul asa kada handak sembahyang. Nah, tu iya bisikan saitan, "Jangan sembahyang," jarnya. Mun bebunyi "Jangan sembahyang" tu kadada pang. "Jangan sembahyang," kada kaitu. Cuma dalam hati kita nih malas sembahyang, malas puasa, malas zikir. Nah, itu bisikan saitan. Yang kita atasi dengan apa? Dengan bekal. Ini mati perlu bekal. Orang handak ke Banjar aja besangu duit. Nah, apalagi mati. Bekalnya mati apa? Sembahyang banyak, zikir banyak, puasa, dan lain-lainnya. Nah, jadi kalau saitan mengajak kita, dalam hati kita ini ada bisikan-bisikan yang malas untuk ibadah, kita tentang, kita lawan bahwa saitan, bahwa aku ini perlu bekal untuk akhirat karena aku pasti mati. Nah, dua tahap saitan menggoda kita. Tahap yang ketiga, ujar hati nih nang dibisiki saitan, "Ayuha ikam banyak-banyak baamal, banyak-banyak sembahyang, tapi kaina bila tuha." Nah, bila tuha aja. Lagi anum bahimat-himat napa? Karena nang dipandang tu akhir umur. Ikam walaupun wahini paibadah, kalau akhir umur kaina ikam jahat, ikam jahat jadinya. Jadi baik wahini bajahat, kaina akhir umur hanya babaik. Nah, ini mungkin sering kali datang ke dalam hati kita. Ini sering datang ke dalam hati kita. Padahal itu adalah saitan. Ah, kaina gin baamal-amal banyak. Kaina mun sudah tuha. Kaina aja sembahyang tahajud amun sudah tuha. Padahal orangnya umur 60 sudah ini. Nah, babila lagi tuhanya. Nah, kaina haja nuntut ilmu bila sudah tuha, kaina haja bila sudah tuha. Nah, apabila dalam hati kita ada bisikan seperti itu, kita punya ilmu bahwa umur itu di tangan Allah. Umur kada pandang tuha muda, kada pandang sihat sakit, kalau sampai mati. Jadi kada kawa menunda-nunda amal itu. Bila ini handak baibadat, gawi, laksanakan, kada perlu menunda. Nah, para muhibbin rahimakumullah, saitan itu hati kita ini dibisikinya lagi. Ujar saitan, kalau engkau memang handak baamal, baibadat jua, ajil, lakasi, lakasi baamal, sembahyang ikam 1000 rakaat semalaman, kaya Zainal Abidin, atau 500 rakaat kaya imam anu, lakasi. Nah, digasaknya kita oleh saitan supaya banyak-banyak baamal. Tujuannya apa? Bila kena banyak kita busan ampih. Nah. Atau lagi tujuan saitan bila banyak-banyak itu baancap-ancap kada sempurna. Sembahyang kada bertumakninah jadinya. Itu tahapan yang keempat daripada saitan, bahwa segera. Nah, ini kita atasi saitan dalam hati kita, kita bisiki, aku baamal kada perlu balakas-lakas, yang penting aku sempurna. Nah, kada perlu baancap-ancap, karena begitu ada niatku sudah baamal tuh sudah masuk. Nah, perlahan kita gawi, perlahan sembahyang, perlahan baca Quran kita perlahan. Nah, tahapan yang kelima, saitan ini menggoda kita lagi dengan godaan apa? Nah, ujar saitan, kalau ikam sudah perlahan itu, ikam tunggu, ikam tunggu, ikam akan dipuji oleh seluruh makhluk kaina. Ikam akan dipuji oleh manusia, ikam akan dipuji oleh orang-orang besar karena mengakui kehebatan engkau. Ikam ahli ibadah, ibadahnya bagus. Nah, supaya kita ini ria, supaya kita ini ria. Nah, kita atasi dengan demikian, wahai syaitan, aku beribadah kada mengharapkan pujian orang. Aku beribadah kada mengharap penilaian orang. Yang kutuju itu adalah penilaian Allah. Aku cukup Allah yang mengetahui aku beramal. Kada perlu orang lain. Terus kita beramal kepada Allah, beribadah. Nah, yang keenam ini, ujar syaitan, kalau ikam itu beramal sudah mengharap Allah, sudah ikhlas, nah itu ngarannya ikam bujur-bujur wali. Nah, itu orang wali. Ini yang dimaksud dengan hikmah yang ke-20 ini. ما أرادت همة سالك أن تقف عندما كشف لها إلا ونادته هواتف الحقيقة ألا يطلب أمامك. Nah, sekarang engkau sudah wali, jar syaitan. Ikam baamal perlahan, teratur, ikam mengharapkan sudah karena Allah. Ikam sekarang sudah waliullah. Nah, bila kita maasisi itu, bila kita membujuri ampun syaitan yang mengatakan bahwa kita ini sudah wali, nah, di situlah kita hancur. Nah, di situlah kita terjatuh lebih dalam daripada jurang nang dahulu kita berada. Nah, فسبيل السلامة لهذا العبد أن يجيب الشيطان أين أنا من الأولياء والصالحين وأنا غريق في بحار التقصير وقلة العلم. قلبي مشغول بالدنيا وما أخلص في العمل ولم أعلم هل تقبل توبتي أم لا. إنما أنا عبد حقير كثير الذنوب أرجو رحمة ربي. Di waktu syaitan tadi, di waktu hati kita berbisik bahwa kita ini dekat dengan Allah, di waktu hati kita bicara bahwa kita ini sudah dikasihi, dicintai Allah, di waktu hati kita bicara kepada kita bahwa kita ini wali, itu hendaknya dijawab, bah, kada mungkin aku ni wali. Kada mungkin. أين أنا من الأولياء. Kada mungkin aku ni wali. Aku ni masih banyak kurang, ilmunya kurang, hatiku masih banyak kepikiran dunia, amal ibadahku belum tentu ikhlas, dosa-dosaku dahulu belum tentu diampuni Allah, tubat-tubatku belum tentu diterima. Aku ni adalah hamba yang hina, yang banyak dosa, yang mengharapkan rahmat Tuhan. Nah, ini nang jawabannya kalau timbul bisikan di hati kita. Itu yang dimaksud dengan ونادته هواتف الحقيقة ألا يطلب أمامك. Aku ini masih banyak dosa, walaupun aku beribadat, walaupun aku membaca Quran, tapi dosa-dosaku dulu belum tentu diampuni Allah. Tobat belum bisa diterima, belum tentu diterima. Nah, bila kita mampu menentang yang demikian tadi dengan perasaan-perasaan bahwa kita masih hina, kita masih banyak dosa, kita masih jauh dari Allah, berarti kita berhasil, berarti kita selamat. Siti Aisyah tadi dikata, kapan seseorang itu dikatakan jahat di sisi Allah? Bila mana dia menganggap dirinya sudah baik. Nah, kapan seseorang yang baik di sisi Allah? Bila mana dia masih menyangka dirinya jahat. Bila mana dia menyangka dirinya masih jahat, dirinya masih banyak dosa, dirinya masih hina, itulah yang baik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi yang keenam tingkatannya ujub ini. Dan bisikan-bisikan itu pasti ada di dalam hati kita. Yang ketujuh itu datang lagi dalam hati kita. Sudah bagus, sudah enam langkah syaitan menggoda kawa diatasi. Yang ketujuh, Saitan artinya bisikan hati kita. Bisikan hati kita ini berbicara, "Baapa bahimat-himat baamal? Amun aku ni sudah takdir ka surga, pasti ka surga mati. Amun aku takdir ka naraka, pasti ka naraka. Napa gunanya aku bahimat-himat nih?" Nah, ini sudah katuhukan baamal, sudah kebanyakan kitab nang dipelajari, sudah kebanyakan guru nang didangari, timbul pikiran itu. Napa aku bahimat-himat baibadah? Amun aku takdir ka naraka, ya ka naraka jua mati. Amun aku takdirnya ka surga, walaupun aku maksiat, pasti ka surga jua mati. Nah, ini ada dalam hati seseorang hamba Allah. Bisikan seperti itu, walaupun kada semua orang, tapi ada dalam hati. Nah, bila demikian ada, kita jawab bahwa aku hidup mati bukan untuk surga neraka. Hidupku matiku untuk Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah rabbil alamin. Pokoknya aku beribadah kepada Allah. Urusan ka neraka ka surga itu urusan Allah. Nah, bila kawa demikian, kita sudah berhasil melalui tujuh tingkatan daripada godaan-godaan syaitan tadi. Nah, para muhibbin rahimakumullah, bagian yang kedua daripada hikmah yang ke-20 ini adalah as-saliku fi asna'i sulukihi qad tazharu lahu anwa'ul khawariq kastijabatid du'a wa iqbalil khalqi wa tausi'ah fid dunya wal masyi 'alal ma wal ittila' ala asrarin nas, fa idza rakana ila hadhihi wa lam yaj'alha fitnah ihtajaba 'anillah subhanahu wa ta'ala. Seorang yang ahli ibadah itu di tengah-tengah perjalanannya kadang-kadang ada timbul hal-hal yang menyalahi adat. Orang-orang yang sedang tekun beribadah itu kadang-kadang di tengah jalannya diberi Allah keistimewaan. Seperti apa? Doanya dikabulkan. Ujarnya hujan, hujan ari. Ujarnya ini, ini. Nah. Itu contohnya. Seperti bisa berjalan di atas banyu umpamanya. Seperti mengetahui isi hati manusia. Nah, itu sebenarnya adalah fitnah, cobaan. Apabila seorang ahli ibadah ini senang dengan demikian, maka dia terdinding dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, artinya apa? Inya ini sudah zikir banyak kepada Allah, salawat banyak, sembahyangnya banyak, semuaan banyak ibadah-ibadahnya. Diberi Tuhan keistimewaan. Doanya mustajab, orang-orang datangan kepadanya. Nah, bila inya senang dengan hal-hal itu, akhirnya mengurangi ibadah-ibadahnya, berarti dia sudah terdinding daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi di pertengahan kita, di pertengahan umur, di mana kita sedang tekun beribadah, itu Allah beri kita keistimewaan bahwa itu adalah fitnah, itu ujian. Bila kita pegang ujian itu, kita akan terdinding daripada Allah. Nah, orang membaca zikir, membaca baamal, amalan macam-macam dibaca, itu ngarannya salik, salik, orang yang berjalan menuju Allah. Nah, kadang-kadang kena orang ini di tengah jalannya mustajab doa. Ada orang garing ditiupnya sigar. Ada orang garing diberinya banyu sigar. Akhirnya inya asik dengan itu. Akhirnya jadi panambaan. Nah, pada tujuan asal untuk jadi orang yang dekat kepada Allah. Zikir, baca salawat, dicoba oleh Allah dengan demikian. Ada orang minta ini sigar, ada minta ini kabul, ada minta ini berhasil. Akhirnya sibuk melayani itu. Ibadah-ibadah yang sudah dirintis tertinggalkan. Nah, ini artinya ihtajaba anillah. Jadi bila mana kita mengalami yang demikian, maka janganlah kita anggap itu satu kebanggaan. Jangan kita anggap itu satu kemuliaan. Tapi innama nahnu fitnah, kami hanya cobaan. Itu hanya adalah ujian dari Tuhan. Apakah kita berhenti sampai di situ atau terus berjalan beribadah sebagaimana yang sudah dirintis terlebih dahulu? Nah, itulah para muhibbin rahimakumullah, sebagian daripada maksud yang bagian kedua dari hikmah yang ke-20 ini. Mudah-mudahan kita diberi Allah taufik hidayah sehingga dapat mengamalkan ilmu pengetahuan yang diberikan Allah kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. فيا أيها الراجون منه شفاعة، عليه وسلم تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه.